suafa mani malo ki riso lo tatu ali faola. Matu te whatalo whatuai pa ia mamalu Samoa. Ile pamantunga lo na toru le nei. Talu o na o matu tautu atu. Loutou pa ia maloutou mamalu tonu o le potu whaasala lau. Ia o le mea whai ngā ruenga. Ale ne kāresia tauatia e si ufonga tai au fou UCC e whakasā. Matu te whatalo whatuai lai le swafa manu maro lea ia te oe Samoa po wherawa. Te vaenga o le neke lope ma le nei lalo langi o lo mwhai ona e mafuta mai ai. Ia ma langona mai ai sa matu tautu atu. Matu te whatalo whatu. Ia manuia tele lau whaafungaanga i le nei vaenga o le sasā o le whaamantunga. Ia po le urua ia sasā fo i o le nei masina o uni. Ia tātou awela ia le iuta e whai mavi inga o na o lana tainga i soifua ma leola. Lea ua atoa li o le masina ina ua mawhai o na taitai mai. Ia le ngata ina ia o le sunga fo i le whawhenga o le ufai taitai o le sauninga li nei aso. Ia manuia tele lau tapu inga Samoa. Tapo inga le suafa malu o le tua tau tas paia. Le tama le alo ma le ngangsa. O le ali o lo mala maia ma lo uoltanga. O ai ese o te fefe ai. O le ali o le malosia o lo uola. O te matau ea i ante ai. O le atatau vi ia le tua elona vi inga se lau se fulu malfaa.
foi tau amata e ala le salamo valu le lautusi o salamo. Le ali e lo mātou wali. E sili lava lo suafa i le langi mo lava. O e lava e fa sili lau vi inga i le langi. O e fa tu mawina le vi inga i le ngutu o tama mea ma tama fesui. O no e fa sa wa i ante oe. E ne ia fa no fa sa wina le waita ma le watau i masui. A o vai atu i lo langi. O le ngā ruenga o tamtama i lima. O le masina a toa ma fetuna e whaia. Sia e le tangata e te manatu mai a te ia. Ma le atari o le tangata e te asiasi mai ai a te ia. A wa e wha maulalo ane te eisi o ia i angelu. Wa e wha palaina fo i o ia. I le mamalu ma le mātanga o fie. Wa e wha ina ia te ia le pule i ngā luenga au. Wa e tuina mea umai lalo o na vai. O lafu ma moe ma povi umalawa. A toa ma manu vai wha o le vau. O manu fele lei ma ia o le sami. Ua tataa i ala o le sami. Le ali ie, lo mātou ali i. E sili lava lo suafa i le lalo langi umalawa. Amene. Tātou whatau watasi le talo le ngang paia. O le tua tau tasi paia. Le tamā, le alo, ma le ngang paia. E tolu o persona, a e tasi lava la o fio. O le ali i sili ese, whaafitai o lo wanga le lei ua mātou mawai le nei avanoa. E tāpua i atu ai lo mamalu. O mātou tatalo atu le ali i. Ina ia baptiso ina o mātou loto. Ina ia mātou iloa atu ai lo mātango fie e tungu lau pa ia. Ma o ai le nei inga i lo nofo a li mamalu. I le suafa o Jesu Keriso. Amen. O le a tātou to e pese i le pese valu pese tātou te pese ai. Oh
fonaina o afionga paia al tātou tua. Tusai mare tusfaita waso o le United Church of Christ. Fa taulava i le neia sa ala sa lona lua o le Pentecost. Ia o fai ngoi na fo i o le sa le tau tasi paia. O le tusu filfilia ia e mai kenese lon ta mua fai mua fa ngata mai mta po lua fai po fa ile ngana sa moa ia le afonga ina le e tau ruai candle ale ngana ingilisi o le afonga ina le e chesi sua fai tawina wa fiong pai al tata utua. You're on mute. You're on mute. You're on mute. Oro mute lau telefon. Unmute. O le whaita wina le awhionga pa ia le atua. Na whaia le atua le langi ma le lalulangi le amatanga. Sa so ona nunumi le lalulangi ma ua ngao ngao. Sa ufitia fo i le moana i le pōli uli. Ma whengao iai fo i le anganga le atua i le whangatai. O wheta lai mai le atua ia malamalama o na malamalama ai lea. Ua sila atu le atua i le malamalama. Ua le lei, o na tu SSI lea le atua o le malamalama ma le pōli uli. Sa whaingoe le atua le malamalama o le au, a ua whaingoe ia le pōli uli o le pō. O le afiafi ma le tai au, o le luai aso lea. Ua whetalai mai le atua, ia i le vāo vai i le vā nimo, e vā ai i isi vai ma isi vai. Ua whaia le atua le vā nimo, ua vā ai vai i lalo le vā nimo, ma vai i lunga o le vā nimo, i le ua whapea lava. Ua wha ingoa le atua le vā nimo o le langi, o le afiafi ma le tai au, o le aso lua lea. Ua whetalai mai fo i le atua, ia poto i le mea tasi o vai i lalo le langi, ia i loa fo i le ele matutu, i le ua whapea lava. Ua wha ingoa le atua le ele matutu, o le ele, a ua wha ingoa ia le whapotopotonga o vai, o le sami. Ua sila atu iai le atua, ua le lei. Ona whetalai mai leo le atua, ia tupu le vā mua. A mai le ele, ma le la a wafu e tupu ma ona fua, e fua mai e taitasi ma lona winga. O ia te ia lava o na fatu i lunga o le ele, i le ua whapea lava. O na tupu mai lea i le ele, le vā mua ma le la a wafu e fua mai, e taitasi ma lona winga, ma le la awe aina o na fua, o ia te ia lava o na fatu, taitasi ma lona winga, ua sila atu iai le atua, ua le lei. O le afiafi ma le tai au o le aso toru lea. Ua whetalai mai fo i le atua, ia iai le vā nimo le langi le mea malamalama ai, e ilonga ai le au ma le pō, ia whai fo i ma whai longa, ma tau, maso, ma tau sanga. Ma ia whai ma mea e wha malamalama ai le vā nimo le langi, e wha malamalama ai le lalulangi, i le ua whapea lava. Ona whaia lea le atua malamalama te tele e lua. O le malamalama tele e pule le au, a le malamalama i titi e pule le pō. Ua na whaia fo i whetu. Ua tu waia le atua e le vā nimo le langi, e wha malamalama i le lalulangi. E pule fo i le au ma le pō, ma ia i longa ai le malamalama ma le pō li uli. Ua sila atu ia i le atua, ua le lei. O le afiafi ma le tai au o le aso wha lea. Ua whatalai mai le atua, ia tele o na tutupu mai le sami o mea ola e whetolofi. Ia lele fo i le manu lele i lungo le lau ele, i le vā nimo le langi. Ua whaia fo i le atua o tā nimo tele
ma mea ola uma e fetolofi. Ua tele o na tutupu mai le sami, e tasi ma lona winga. Ma manu felelei e tasi ma lona winga, e sila atu iai le atua, ua lelei. Ona whamanu iai lea e le atua, whape atu, ia uluola, ma ia tupu tele, ma ia tumuai le sami, ia tupu tele o le manu felelei le lau ele. O le afiafi ma le tai au le aso lima lea. Ua fetalai mai foi le atua, ia tupu mea ola mai le lau ele, e taitasi ma lona winga, o manu vaenga whanua, ma mea fetolofi, ma manu vai whao le vau, e taitasi ma lona winga, ile ua whapea lava. Ua whaia foi le atua o manu vai whao le vau, taitasi ma lona winga, ma manu vai wha whanua, e taitasi ma lona winga. A toa ma mea fetolofi uma le lau ele, taitasi ma lona winga, o sila atu iai le atua, ua lelei. O na fetalai ane leo le atua, ia tātou whaia ia o le tangata ilo tātou whātusa. Ia fōlinga ia i tātou. Ia pule fō i lātou ia i le sami. Ma manu felelei, ma manu vai whā, ma lau ele uma. A toa ma mea fetolofi uma fetolofi ele. O na whaia le atua o le tangata ilo na whātusa. O le whātusa o le atua ne ia i whaia ai o ia. Na whaia ia o la ua o le tani ma le whawhine. Ua whamanu ia fo ia le atua ia te la ua. Ma ua whetala iatu le atua ia te la ua. Ia whanau ia, ma ia uluola, ma ia tumuai le lalolangi. Ia whātoi lalo iai, ma ia pule iai le sami, ma manu felelei, a toa ma mea ola uma fetolofi le ele. Ua whetala iatu fo i le atua, whaauta, ua ofo ayatu ia te o lua o la awafu ma uma tutupu, ma o lato whau o le funga ele umalava. A toa ma la au uma ua iai le fua, o le la au e tupu ma ona fatu. E ia te o lua ia e whai ma mea ai. O manu vai wha uma fo i le vau, ma manu felelei uma, a toa ma mea fetolofi uma i le ele. O iai le ola, ua ofo ayatu iai, o la awafu uma, la ua ola e whai ma mea ai. E ua whapea lava. Ua sila atu le atua i mea uma wana whaia, whaauta foi, ua matuare le lava, o le afiafi ma le tai au, o le aso onu lea. O na whaua au leo whaitawina o lana fionga, i le tuse kenese ma ta apulo na lua, whai upu mua se ia o le whai upu e wha, o le uluai asa, o le whātonga i e tena, o le tala i le luai whawhine. Ua uma na whai o le langi ma le lalangi, ato a fo ima mea uma o iai. Ua wha uma le atua le asfitu na ngā luena na whai e ia, o na malolo ai leo ia le asfitu, i lana ngā luenga uma na whai e ia. O na wha manu atu leo le atua le asfitu, ma ia wha saina ai, a wana malolo ai o ia lana ngā luenga umalava, na whai e le atua, mana saunia. O le tala le lei le langi ma le lalulangi, ina o whai e ia, i le aso na whai ai e Jehova, le atua le lalulangi ma le langi. Whamanu ia tele le atua i whaitawina o na nā whionga pa ia. Will be coming from the New Revised Standard Version of the Bible, and it will come to us from the book of Genesis, chapter 1 to chapter 2, verse 4. Let us hear the reading of the Bible. In the beginning, when God created the heavens and the earth was a formless void, and darkness covered the face of the deep. While the wind from God swept over the face of the waters, then God said, "Let there be light." And there was light. And God saw that the light was good, and God separated the light from the darkness. God called the light day, and the darkness he called night. And there was an evening, and there was a morning, the first day.
And God said, let there be a dome in the midst of the waters, and let it separate the waters from the waters. So God made the dome and separated the waters that were under the dome from the waters that were above the dome. And it was so. God called the dome sky, and there was evening, and there was morning, the second day. And God said, let the waters under the sky be gathered together into one place, and let the dry land appear. And it was so. God called the dry land earth, and the waters that were gathered together he called seas. And God saw that it was good. Then God said, let the earth put forth vegetations, plants yielding seed, and fruit trees of every kind on earth that bear fruit with the seed in it. And it was so. The earth brought forth vegetation, plants yielding seed of every kind, and trees of every kind bearing fruit with the seed in it. And God saw that it was good. And there was evening, and there was morning, the third day. And God said, let there be light in the dome of the sky to separate the day from the night, and let them be 4 signs, and 4 seasons, and 4 days and years. And let them be light in the dome of the sky to give light upon the earth. And it was so. God made the 2 great lights, the greater light to rule the day, and the lesser light to rule the night, and the stars. God set them in the dome of the sky to give light upon the earth, to rule over the day and over the night, and to separate the light from the darkness. And God saw that it was good. And there was evening, and there was morning, the 4th day. And God said, let the waters bring forth swarms of living creatures, and let birds fly above the earth across the dome of the sky. So God created the great sea monsters and every living creature that moves, of every kind, with which the waters swarm, and every winged bird of every kind. And God saw that it was good. God blessed them, saying, be fruitful and multiply, and fill the waters in the sea, and let birds multiply on the earth. And there was evening, and there was morning on the 5th day. And God said, let the earth bring forth living creatures of every kind, cattle and creeping things, and wild animals of the earth of every kind. And it was so. God made the wild animals of the earth of every kind, and the cattle of every kind, and everything that creeps upon the ground of every kind. And God saw that it was good. Then God said, let us make humankind in our image, according to our likeness, and let them have domination over the fish of the sea, and over the birds of the air, and over the cattle, and over all the wild animals of the earth, and over every creepy thing that creeps upon the earth. So God created humankind in his image. In the image of God, he created them. Male and female, he created them. God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply, and fill the earth and subdue it, and have domination over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves upon the earth. God said, see, I have given you every plant yielding seed that is upon the face of all the earth, and every tree with seed in its fruit. You shall have them for food. And to every beast of the earth, and to every bird of the air, and to everything that creeps on the earth, everything that has the breath of life, I have give every green plant for food. And it was so. God saw everything he had made, and indeed it was very good. And there was evening, and there was morning, the 6th day. Genesis chapter 2, verses 1 through 4. Thus the heavens and the earth were finished, and all their multitude. And on the 7th day God finished the work that he had done, and he rested on the 7th day from all the work that he had done. So God blessed the 7th day and hallowed it,
because on it God rested from all of the work he had done in creation. These are the generations of the heavens and the earth when they were created. May God bless the reading of his word. O le tau tinonga al whātua tuanga, ale au Apostolic Creed, tātou whaitau whatasi. O whātua tua i le tua le tamā, o le ona le mālosi umalawa, o le na whaia le langi ma le larolangi. O whātua tua fōia Iesu Keriso o lo nalo e toa tasi o lo tātou ori. O le na whānau e le ngang paia, na whānau mai a Maria le taupou. O le na pōpua ngātia i le pule pontia Pilato, sa whasata roina, sa maliu, sa tanumia, sa oifo i se oli. O le asitolu na toe tu mai aina i e uoti, na fio ai le langi, o lo walofo ia i le tu tamtau o le tua tamā, o le ona le malosi umalawa. O le ato e fio mai o ia e whamsino i e ola atoa mai e uoti. O whātua tua i le ngām paia, o whātua tua i le kālesia paia a whia i nuuma, i le malmaftanga rau paia, ma le whamangaloina o ngasala, ma le toe o la mai o le tino o tangata, i le maleola e whāwawau. Amen. The affirmation of faith in a form of doxology of the United Church of Christ. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. We call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will, declare through prophets and apostles, in Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior. You have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in struggle for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. La tātou to e pese, tātou se la wono sfun malvaru. Tātou se la wono sfun malvaru pese tātou te pese ai. It's a
o le tātou tatalo, o le awhengai lea ma le sunga ia na uta pili ma wafu. O ia e mawalo na tusi whailaunga mai le ekalesia me tisi. Ia o le sunga ia na uta pili ma wafu. Lai tātou whamaulalo I luma o le tuai ala tātou tau. E paia lava oe le tua o Sapaota. Wa ua tumu le langi, ua tumu le langi lo paia ma lo mamaru sirisiresi. O le tua oe o le ola ma le malosi. O le tua o le poto ma le mafaufau. O le tua foi oe o le oloa ma le tamau ainga. O le tupu lava oe o tupu ma le ali o li. O le tamau o le whaavavau ma le ali o le file mu. O le tua oe mai le vavau e o atu le whaavavau. O le alefa ma le o meka. O le mua ma le muli muli. O le tua oe tumu I le alofa ma le alofa muti vale. Moni lava mwha maoni le tala tusi. E telingese lo toa sa. A o lo alofa I mua mau mai le lunga ia te mātou lau whanau ansa. Lo alofa ma lo anga leilea o mātou toi poto mai ai o lau au auna ma. Whanau manisi foi o lau ikale sia I lalo ifo le nei whali. Se o mātou whatino ina la mātou taulanga o le viinga o le whamanu ma le whawhitai a te oe. E sula matali lau pule alofa ma lo wanga lei. Whai a pēa mo I mātou I le aso ma le aso. Se o mātou au lia mai foi nei vaenga o lo aso sapati. Aleluia whawhitai tele le tua I lo alofa ma lo wanga lei. A wāua mātou tu vai mai le Samoa mua o le masina lo na ono o la mātou malanga whai. Au mātou tū mato I tepa I tua I lo alofa ma lo wanga lei. E ma eu lava le li ie. O la ea sa mātou upu I nei mea. A wā sa tele mala tele pupua ngā sa fisoa ina aile soifua ma si o mātou ola. Le ngata foi lea o le whamai le anga o lo pesi mai tonu nei e tunu o male laulangi. Ai mai se foi o solo te e ma whainga le mafo whau nisi le li ie. Ua mawai le ola o nisi o auna le li ie. Pei tai o lau o auna matou nei vaenga o lau e kari sia le li ie. Aleluia whawhitai ua e tai fide mu mai le soifua ma si o matou ola. O matou au dia fia mai ei nei aso sa whawhitai. Whawhitai tele lava le tua. Whawhitai le poto ma le anga waa o tāleni ua e fua ina ia o auna nei ma whanau. E ma whai ai o na whaasala lau atu. Le fe au o le tala le lei le di ie. E le ngata o le nei atu nuu o Samoa o lo mwhai o na lato whaafonga mai. Ile nei por kalama le li ie. Whawhitai tele le poto ma le ata mai ua e fua ina ia o auna ma whanau. Whawhitai le ola ma le malosi o le whaso soa mai pēa te mātou. O louta mau a inga whasoa mai tonu o mātou a inga taitasi le li ie. Aina mātou i ai tonu o nei atu nuu whaingtā. Me tausi ai lo mātou ola le tino. Mātou ai o maa ono wheinu o maali lie. O whātaunu ina le tele o mātou fuafuang whai. Ma wha maali lie o mātou manao. Whawhitai tele lava le tua. Manuia fo I lau loa tunu I Samoa I kale sia fia le li ie. Le wala tuai la mātou tautua I lau fio le li ie lo mātou tua. Manuia fo I o mātou a inga lo ta ape msalau I le ngata I tue wha o le nei atunu. A o le nei la langi ma o si o mātou atunu pele Samoa. E o I lava na mātou vala I o mātou nofoanga. Maua pēa tala fia ma fisota inga mai lātou. O lo tau whai manuia tusa I mātou I lo alofa ma lo wanga lei. Whawhitai tele lava le tua. La e sa mātou upu I nei mea le di ie. E moni lava le whai tau sa amata ai la mātou sauninga. O ai e le tangata wa e manatu mai ai. Ma le atali I o le tangata wa e sanga alofa mai e pēa I a te mātou. A wā ua mātou whai a pēa a mionga ua le tala whiunga malausi le whanga pa ia. Pei tai ua le punitia ai lo alofa ma lo wanga le lei a te mātou. O lo tau muli pēa lo alofa ma lo wanga le lei whawhitai tele lava le tua.
ia whaafitai le ngang pa ia o aua fionga pa ia o au ina ai mātou le li ie pe o na mātou whaitau ina. O le sulu i o mātou vae ma le mala malama i o mātou wala. O le musmusunga aloa ngang pa ia e whaatupu manatu whaatupu langona i whina ngalo mo mātou loto le li ie. Whaafitai te le lava le tua i loa lofa ma lo wanga lei. Siri la mātou whaafitai le taulanga tūtasin saunia e loa alpelo i Jesu Keriso. Len sa to mailon so i fua e tongi o laina i mātou. Whama ngalo la mātou i fonga wai o luma le nei aso le li ie. Nā no mātou mori mau i loa lofa ma lo wanga lei taimi uma māso uma lo mātou ola. O mātou tali atu lava ia mātou a mionga mātanga e whaiso i o luma. Le ai stasio i mātou e tonu i luma o lau si le whanga pa ia. La mātou talo le li ie le nei aso. Ia e alofa ma ia e whamama e whamangalo taito tasi a te mātou. Whamangalo lo atunu o Samoa le li ie. Whamangalo le nei atunu o e o whaimatai tai le li ie. Ia iai lau whamangalonga i nunga ia te mātou uma taito tasi. O a meo o mātou whaia e wa le tusa wa le tala whiunga ma lau si le whanga pa ia. Le li ie o la mātou talo le nei aso le li ie. O ang sala o mātou whaia ma le iloa. O ang sala foi o mātou whaia ma le mauti noa. Le lingi maia le tōtu pa ia o lo alpelo Jesu Keriso. Wha malingi ina i lunga o sa tauro. Ina ia ma ngalo ai e mātou solinga tūla whona. Mātou te talo mo au whamanianga le li ie. O i mātou lava o se whanau fia whaimanuia. Ia e lofa ma le lingi mai le tamau a inga o whamanianga. Ia e whamanuia e lau au auna nei ma tamā ma whanau le li ie. Lato ngā luenga whitāoro whengai ai le li ie. A wale mo moli ina atu le li ie. O le wheau o le tala le lei le li ie. Ina ia o mari i whina ngalo maloto le li ie. E le ngata o Samoa i nei tonu nei atunu umale laulangi. A whape nā fo iso stasi o lo mwhai o na whafonga mai le li ie. Ia e whamanuia e lato ngā luenga le li ie. Fo ai pēa le poto ma le atamai e whaatino i nā i tā leni ma ngā waau e fo ina i a te la tau. Ia e lofa mai le kārisia tau atia e le li ie. Ia e ai lava se me whainga tai lau fionga. Le ala fo i leo la mātou sulu whai atu i a te oe. Alo whangia le li ie ia Samoa ma le nei atu nuu ma le laulangi le li ie. I le wha mai le anga o lo pesi mai le li ie o tele na mau ai. So i fua ma le ola o nisi o au. Le li ie lo mātou o tua. Le ai lava stasi mātou te sulu whai ai o na o e lava ro mātou o tua. Ia e alofa mai e pui so i fua ma si o mātou ola le li ie. Tawhia sea le nei wha mai le anga i nu le ai nā. So i fua fia ma ola manuia o tangata lau te le wha monmole. Alofa ngia fo i sol te e ma whainga le taupulea nisi le li ie. O lua fitaua inga ma whemisa inga le li ie. Ona o le mawhau whau o nisi o tupulanga le li ie. Wha mole le li ie. Wa na o e lava e mau ai li toa file mu. A wina mailo file mu i loto ma fina ngalo tangata le li ie. Ina ia mau ai pe i mātou li toa file mu mai lau fio. Alo whangia le li ie. Tama whanau alo atunu o Samoa alo o tau fia i lunga o waa le li ie. Fia maua se fiso soani. Sa au nia e lau fionga se au ala. E ma whai ai o na toi fo i atu i la tou le li ie. I a inga ma mātua o lo whamole mai Samoa whamole lo mātou tua. Ia mātou te wala au i lau fio whatasi mai la mātou sauninga o whaia nei le li ie. Ia e whamanuia fo i lau au auna ma whatua ma le a inga le li ie. Fo ai pēa i a te la tua le loto matala ma le ma le alofa ma le anga leo lau fio i a te la ua. Ina ia ma whai o na tupu maola lau whiau ma lau ngā ruenga. Ia alofa ngia fo ia o auna ma whanau le li ie i tā leni ua e fo ina i a te la tō. Ia whape nao ne whatupu tele lo lato atu mai. Ia a mato whalongolongo i se upu le li ie o la whonga ina e la o auna le nei aso. Ia e alofa mai e mori o i whinangalo mo mato loto. Le alu foi o le tala le lei le nei aso i sos whatu whaitau langa le li ie. Ia alu ma le mana me uma i lo whatasi mai a te matou. Ma alua lia le tutau a mauani a nganga fau mo oe malo malo. Ia o la matou talo lea ni meua le a fia le matou talo sanga. Si le fia ala mai eiso matou manuia.
ia e foa'i e tusa o lau masani o le alofa fua. Lofa matalia mai la mātou talo, aua ni whaia o mātou loto, whaia pe ia i lo lava finangalo. O no lo lava suafu keriso o mātou wole mvala au atu ai. Amen. Amen. Ole taltele na whengai ma le sunga ia nautu, pili, mawafu. O le whailaunga mai le ekalesia me tisi. O la tātou toi pese tas se lau ivas fulu. Tas se lau ivas fulu pese tātou te pese. Mo lava ona amatulu le mal fatalofa sua fa man marol tatu wali fa ola o Yesu Kristo e wi lava ina va la lata va mau e se foi temi masu ala nga tapua o le mele sili mo tatu la fa tutua so staimi so serve no e maua ia e tātou te si a pēi le tua le
whaftai, malona viinga. Pia whamamlama tūlanga o le, tusi whaita waso, le ai muli ai le ekalesia, wa o le swafa o le ekalesia, le siufonga le tai au fou, ia UCC, United Church of Christ, ia po le male whakasa, ekalesia wapotonga ke Luciano Samoa. O isi au sa, o whaongare tusi whaita waso, a le whakasa, isi fo ia sa, o whaongare, tusi whaita waso le UCC. O le au salo na ruan nei o Pentecoso, o whaingo ina, o le au sal tō taspaia. Ai, o le tātou launga, i soa whamalu o le tual tamā, le alo, ma le ngang sa. Amen. O le manatu au tual nei a sa, ua le lei. I whapeweta ni aina, this is good. O upu ia, o loa mai ai e le tua, lana sila sila, ma lana mai moa i le fofoanga. Ana whetalai lea, ua le lei. So se atunu ua o le laulangi. E ia la tau tala mai ana mua. E ia la tau tala tu. E tau whai e whamatala masaili, po whea le amatanga o mea uma. Tefo o iai le amatanga o le tua. A o le tūlanga la lea e vala ai. Le tala le nei al kenese. Ma tala uma o le laulangi. Ai sea. A wā o le tala o lo ta oto i le tua feta lai malona nganga. Le fofoanga. O i le tua le amatanga, o i le tua fo i le ngataanga. A le fofoanga. Ua manino lo na amatanga. E amata i le tua. O, tūranga ian wala winai mose. E aru i aiku pito. E ave ese mai le nuu mai le mea o nofu polonga ai. O le mea manino lava. O aiku pito le si atu nuu e sili o na tele atua ese ese. E tāpua i ai. Tofu le atua ma le vahenga o le fofoanga fai mai e pule ai. Whapefo i tūlanga o Asuria. Pei ona o atu iai so i fua ma le ola o tangata o le nuu o le tua. Whapefo i Papelonia. E tufi tau whao. E atua ese ese. Po ai e pule i lewa henga o le fofoanga. A wai e pule i lewa henga o le fofoanga. I ei taimi e. Saa ai le tonto. I tala o le fofoanga. A tunu o la welele na mai il tuspaia. A le tala le kenese. O le tala o le fofoanga e whaavai. I le alofa ma le anga le lei o le tua. Le tua na whetalai i le nunumi. Ma le ngao ngao. O na mawholafola i lea. Ma mata o na tuu mata manga. Le fofoanga. Le lei mea uma o le fofoanga. Pei o na tātou whaitau ma o tau whaafonga iai. A ui foi. Ua, whetalai ai le tua. I ona persona e tolu. Tu sai ma le manatu o nisi o la wata mai o le tuspaia. Mea lea e mafu ai ona va mai e tolu persona e tasi lava le tua ia. Ua le mea lena whaali e le tua ia mose. Tasi a le tua. E leo lotu kewisia na uma e talitonu le tua tolu taspaia. Ai, o le tōtele lava o lau kewisiana. Ua la tau talitonu. O persona e tolu o le tua na whetalai. Lea na mafu ai o na mātango fia e le wha moe moe na utu fia ai le saifua o le lua i tangata. A tamu ma eva. Na utu fia i le mātango fia ma le wha moe moe leo le tua ia tūlai mai. Le mōli mau ina ia i loa ai le wha moe moe o le fofoanga a toa. I mea e whantino ina.
O le tasi vaenga whaingta o le tala. Whai mai wa tua le pule. Wa tua le pule le tangata. Nā te vāwa aia le whawhanga. O le pule lea wa se o na whai. O le pule te tau o na la i le alofa. E tau si ai le whawhanga. Silsila. Ua manua le whawhanga. A whaina le ngā taifale. A whaina la welele. A whaina le vantetea. A whaina ina ua so ona whai le tangata. Le pole le tu watu e tausi ai le whawhanga. Na sila ai le tua ma whetalai. Ua le lei. A lea la ua whale tonga. O le nei vai tau a tātou iai. E leo se vai tau whaingofie. E le ngata le nei atunu au atunu uma le laulangi. Talu ai le whamai o le COVID sifulma le iwa. Ai, e se le maalosi le whamai. I le itu ma le itu ala laulangi whapefo i le atunu unei ua mātou nofo ai. Ese. Awa whata oto tala le whamai. Ia ona ilonga mai lea e whaisina mawalunga. O le pipisi o whamai se itulou. I le State of California, e masi e lava. Le itu malo o LA, o LA County. Ia malona ai, o le city. Mawalulunga le a whai o whai numero tangata ina nofo ai. Nata le 2 miliona tangata atoa o le itu malo o LA. O lona ai o LA. Ia e sili atu le 3 miliona tangata o lona nofo ai. Ai o le mele mawalunga ai e pei o le ai New York. Awa whatulanga le a whai o tangata ina nofo i ai e lua. Numero tasi New York, numero lua i LA. A whatulanga i tumalo e numero tasi i LA. Whai ngo fia la o na pisia tangata. O solo te e talu ai le lei. O le whatino ina o tiute o leo. Lea ua mafua ai le solo te. Lea ua mafua ai o na susunu o fale mawhaina ai tangata. A whaina wa o le tala e umi maloa lona amatanga. O le tangata ai una tau mia ma polonga. O na alanga le le fiaola. Tulanga ia sa inu o le tua. Tulanga ia na mafua ai o na iloa e mose. E tasi ale e tua. A le vaai o tangata ia i kupitu. Tele e tua. Mevo ila sao i Papalonia, Asuria. O atonu ele tasi se tua. Tele e tua. Ai tulanga ese ai la nu o le tua. Le mea le faali ele tua ia Israelu. E tasi ele tua. A olona faalu penga fatu tua. E tolu ona persona. Pean fayatu. Ele e kalesia uma kevisiano o la tau talia. Lea vainga. Ma lea tal tonunga. Ia lea manino le. Tato tu si faitau. Mo vala au ile numero tele. Le tua. O maia. Si o tato faya le tangata. Ia faulinga ia te tatou. Fatusa ia te tatou. O upu ia e lua. O lo ta oto ai le fa moe. Ile soifua ma le ola o le tangata fatutua. Na ia tu lai mai le matang o fio le tua lofa le. Wa o le tua le. Le tua fofoa. Le na fofoa ilana fetala inga lofa. O le tua na osi fe ngainga ma Israel. E fa fe ngai me uma i le vai o tala. O le manuia ma le malaya e mai fantasi pe ale le on tausi o le fe ngainga. E al tele a taimia tupu me whaintai o tātou wolanga na tātou vai fōlea ma vai solo. Po whea o ta oto ai le tanti. Ale upu moti. O mea wa tātou loa ma o tau sila fia. O isi o taimi o le whawhanga e sili o na lata ma ele tua le tangata whatutua. Taimi whaintai.
Taimi pe o le vai taule nei fa mai. Taimi pe o le vai taule nei I solo te. Ma le whalanga ina o mea tō tino. Lea ai, ma le tu malo, pe o na mato iai le nei tafa le lau lai. E upo ama sani eile antunu ma vai a wha, o na so lea ma mani noa. O upo e tau mai iai le manu malo, se wha le tonu, ma se leanga i le soifua, o le tangata ua fua ina e le tua lona manuia. I lona alofa, e wha sa fua mai pea, I le aso ma le aso. Pea on tātou whai tau salamo mo tau whalongolongo iai. Le mamalu o le whawhanga le tua. O lona whapaleina o le tangata. O na o le whamoe le nā. E leo se whatusala e tau ai misa ai, le whawhanga. E leo se whawlinga e whaitanga iai tangata. A le whamoe. Pea o na whetalai Iesu I ona so. Ia o tau whea fani. A le whea fani le tangata I ona tua oi. E le manino le matang o fio le whamoe moe ma le whawhanga. A le iloa le tangata tausi le whawhanga I le alofa ma le anga le lei. A le o le sa ona whai ma sa wā iai. E le manino le whamoe moe o le whawhanga. Le te le tātou te le mwhai un whamtala ina. A le moni lava. E le tū lafo ina e le anganga o le tua tau taspa ia. Le tangata ma le fōwhanga. A wā o lea wa umana tū tāmanga. I lona mata I sau. Mea le leia ngai ai le tangata. Pe ai loa le tangata le vāwhero ai ma le tua oi. Ma le fōwhanga. Mea ia e. O lo lu tau nai tātou le nei vai tau. O le whamoe moe. A ma vai le vevesi o mātou iai nei. A misi fo i o le laulang. Ai whapito si whamtalanga e winga e le tū malo e lei. Ma le ai tele o e lei. Wa o le tū malo e numero tasi le whai o tangata e nonofo ai. Pea whamatala tangata na e nonofo ti tonu o Amerika. Numero lua lona ai tangata e nonofo ai. Moli mawina le ala langa o tangata wale fia ona wala tau manatu wale ai se me tonu wale tala fe ngai le fatula ngaina o le tutusa o tangata I tula fono me ia o nga lua I pele nganga o le tu ama vai le vesi ama vai ia faingita ama vai ia popo nga o lo fe ngai ma le soifua ma le o tangata ama se lava le o lo mātou no nofo ai. I le nei tafa o le laulanga. Ona manino a lea, o lo iai whatasi I le tua. Ma lana fōwhanga, ma le au whantua tua. O ina e li iwai, le ti ngā, I le fia. O ina e li iwai, le whenumiai, I le malama. O ina e li iwai le ita, I le alofa. O ina li wai le whailonga tangata. Ma le tusi lima ona o lanu o tangata. Manga ngana. I le whalfani. Ona manuia lea. O le tangata whatasi ma le whawhanga le tua. Ia iai le manuia o le tua tol taspa ia. Lea na whetalai ila na whawhanga ma le tangata. Ua le lei. Ia iai le lei na o le tua iau maota malawa. Ia iai le lei na o le tua I lo lava soifua ta wivi la whatua tua. Tō manu. A mai e le tua le tali o le whamai. A mai e le tua le tali o na tūlanga whaintalo whea ngai ma le atunu nei. Ma lo mātou I tū mālo ma le ai o lo mātou I ai. O na tātou I loa lea ma I o eina. Na whetalai lava le tua I le amatanga I le whawhanga. Ua le lei. I le suafa o le tua tō taspa ia. Amen. Ole whamantunga, tūlanga masani, ole e whakasa, o le UCC, te rona Alesia, o Samoa mua masina ia e whamanatu ai.
mea alofa sili e le tua o foa i mo tātou. E ala i lona alpele o Iesu Kirisi. O lo walau mai le li i mo tātou tu aso whapene. E whetalaia i o nau so ma lo whetalaia i pea. O au nei o le areto le ola. O le sau ia tau. E le fiai lava o ia. O le whatua tua mai ia tau. E le fiai inu lava o ia. O mai. Tātou whamanatu. Le alofa siri ese lea. O le tua na fōfoa. Ma o lo fōfō pēa e ala i lona whetala i mai. Si o tātou wifo matitalo. Ma tau tau mai le tuae. Tūlanga le lao ai. O le whamantunga. E paia wa e paia la wafio. E paia wa e paia la me alofa e ala i la wale pele o Isu Kirisi. Lea wa mātou mau ai le nei manuia. Wala au e te whapaia mwha manuia. I le whamantunga wata se mo mātou tangata. Te tala whai te tola mwha malama o mātou loto mawhauwhau. Ina ia mātou i o ina lau whata si mai i mātou. I le nei sauninga. E le suafa o Iesu Kirisi. Amen. Mai o le lava pō. O le pō o whaingo ina e reo whantua o le pōpong sāma le pō tu lafo ina. O le pō na pua ina Iesu ma ur whale i o na pōponga mo na whamsino. A le pō fōi na tu lafo ina i o na so. Pō lea. Nā tō tamu mawhai masi i Iesu la reto i o la tō luma mwhetalai o lo tino le nei. Tofi vai masui o tō. I o tō whai ale nei mea ma whamantunga i atea. Whape fōi. Ona la tō whaia. Umon tau mawha si i le whaftai. Si i le ipu. Whetalai le li o le ipu le nei o le whenga i whau. E tū mau le whamvau. O te mea mua tau mawha i le nei a reto. Tau whainu le nei. I o tau mana tua i pēr. O na pōponga. O lona maliu. O lona tōtū. Se i o i na toe fia mai. A tawa aur whamantunga ia pe o tūlanga o tātou iei. Ia o na tatala lea. Nā reto le ola o le tino o no tātou wani whaola Iesu Kirisi. Nā tau mawhai e iei. A pe fōi en tātou whai le ipu. E talai le li. O le ipu le nei o le whengeng fōu. Wailon tōtu. I nā tau mawhai e iei.
se o tātou te talo whawhtai. Foi atu i rumora wa whio i le nganga whawhtai. Ona ona malosi ma le ola. Olo e fo i le pea maise. Le so i fua olo wal pere i siu kiriso. O le ua mātou maua ai. Whamaina mal whamangaloina o mātou o langa. Mai o mātou whale tonu le aso ma le aso. Whaftai le tuai i lo wanga le lei. La mātou talo ia mūpea o mātou loto. I taimi uma mātou te mawhauwhau ai. I lo wanga le lei lea. E ala i lo walpele o isu ke visu. A lo mātou wari i whaola o mātou talo tuai. Amen. O le ata tau to e pese tasi selau ono sifun maleono. Tasi selau ono sifun maleono le pese.
o le a tātou whai u le talo. Ia ilunga ia te ima malava ma le laulangi a toa. Le alofa tu noa oe le tuol te maa. Le while mu ma le manuia sa ili mai pea o lo o le pele u siu kiriso a o lo mātou wari whaola. Le ngā ruenga mana lo mātou fisoa son sili o le ngang pa ia. Tu mau ia mātou lunga ne i māsau mai whāwawau e whāwawau lava. Amen. Ia, manatu sa mo o lea ua. Te ai langi fitu tai matangi, wai lea tua fo ilo na lava vi inga. Ele ia whai au lo uleo, whatau waa, ia whai ma ngang whaafatai tau mori mori, ia fua mai i le sunga i le whawhengainga, se purona tanu wasa, i le sunga i le whai launga, ia nautu mau afu, ia pio i la ua ia sa ngā rurue, i le nei aso, ia whaatasi eima i la tau sa whaitawina tusipa ia mai i le aio o haio, Willoughby o haio, ia ma tasi fo i o whanau na whaitawina na whiong pa ia, ia e mole atu le matua ngang whaafatai sa moa, e tusa o lautou anganga e tātou te tapua i whaatasi, pe o na tamwhai atu, ia o e se fo i whainga o lo tamwhai ai, ia le nei a ekalesia, ia mo le anga i luma, ia e mo o mia lava le nganga o le atua, ia e mwhai ai o na whaaua wina, ia o nei whainga fau o pe o no tatou iai. Mo le atu whaafatai i lau whaafongaanga, ia i lau whangatāpua i le nei aso, ia be ia se upu ua tōrolawina, ia na au na nei aso ia whaima upu e pa u, ia i le ele lei ia tupu maola, ia nganga, ia maloto i tātou uma, me le mo le tuaili mātua nganga whaafatai Samoa, ia e tusa o le nei ia wanoa o tātou whaitapo inga whaatasi ai. Mo le atfo i le nganga whaafatai, i lau sunga le taitai, sunga i se pulona tanuasa, ia e tusa o le upu tō matau ai, le ngata o Samoa i le atu laulau,
ia a o tonu fo'i o le tatou potu nei, ma le nei a ai o tatou o au mawai, whaafteitele, ia, i lausunga mo rea upu taua, tai fo'i lausunga i le whailaunga, nautu, ia, a tonu o le a whaiwhai pea, ia, le tu mai o le tau au tatou te ngā lulua i le nei vaenga o le tovine le atua, mo le fo'i langa whaaftai, i le au insinia o whiangai ma tatou computers, ia, ma le ia te li sa whiangai ma le whaitawina o a whianga pa ia ma le tau ai, mo le atu whaaftaitele ia te oe, ma mao le mea oro e mafuta mai ai, ia ai tamu whailawa ia a wa o le whanau, i launga ngana, mo i lawa i ua talaro ngafa i Palangi, ia o tatou umalawa Samoa, a o tatou Palangi watasi. Mo le nei lava manoa Samoa, manuia tele, le whamantunga, le sal whamantunga, manuia fo i le whianga iai, ia ma ngā ruenga o whamaru mai o le nei vai aso fou, ia iai pea le mana o le atua whatasi ia te utou, ia soifua, me manuia.